Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер, жана Байтөгүн алгаталчылары, туугандар, бүгүн биз Ош областы Өзгөн району Куршап айылында Жаныбек агабыз буюрса жакшы бир самалык уулдарына бата алуу максатында улак берип жатат элге. Буюрса мына ушул улакта биз кызматтабыз туугандар. Биз азыркы учурда мына Алга айылындагы улак чапчууну жакшы билесиздер. Улак чапчууга келдик. Буюрса мына ушул жерден улакты тамашаны көрсөтөбүз. Ар көрүп жаткан агалар, бир туугандар кол иретинде бир-бирден лайктан басып туруңуздар. Буюрса мына ушундай улакты соонун кылып, кызыктуу кылып тартып көрсөткөн аракет кылабыз. Андыктан ар бир көрүп жаткан агалар, бир туугандар кол иретинде бир-бирден лайктан басып туруңуздар. Баарыңыздарга мына ушундай жакшы иш-чараларды кылып, элден бата алууга Алла таала насип кылган болсун. Акырындан улакты тамашаны көрсөтөбүз туугандар. Жақсы. Аллаға шүкір. Жылдызбек, кел. Сені де құттықтап. Жақсы. Жақсы істеп. Ойбайсыз боласың, Алларыңыз дінге қызмат қылған. Анас қалуандай. Қалуан болсын, Аллаху акбар. Жақсы. Kardeş. Құда қаласа бүгінгі тамашаға мынау Өзбекстандан дағы меймандар келіптір, палван ағаларымыз келіптір. Бұйырса улақты бүт ар жақтан келіп улақты қызықтабыз. Bir öküz söz söyleyip koyan kayım toyasına. Selamünaleyküm. Ulaqlar Xudo xolasa chiroyli o'tsin, yaxshi o'tsin. O'qigan akamiz nima maqsad qilsa maqsadiga yetsin iloyim. Alloh ehsonlarini dargohida qabul qilsin. Aytqan sesine. Özbekistan'dan geliptir. Qaysi yerden geldinizler Özbekistan? Andijondan. Andijondan mı? Ha maşallah. Andijondan geliptir. Bugün buyursa ulak kızı olat hem inşallah. Xudo qalasa mına aştağı dayar oldu. Aldır açtı buzulup buyursa. Toyun aşı öte sonu bulup özü. Ha bismillah. Ay maşallah. Gülüşleri var anzar. Ciddi dele öte sonu buna. Toy aşı. Alırım da aksakallarga birinci tartıp. Ay maşallah. Başladı açtı. Любой жерде акам кызматта экен да, любой жерде. Ал кызматта болуп атат ашташып мына. Мунар айда. Айда. Parasına Murat деген kimler Türk veresin abi? Aldın abi. Alınca. Şükürler olsun. Nasıl karar öyle. Tamam gel. Bunlar bir kengere Allah'ın merimi törtüren ılık yerde durağız. Şu yerde elden tutan bata ümit kılıtas. Şu farzentlerimiz kalıynur menen Ali farzentimiz Allah'ım dindi farzentler olsun. Gelecekte elge, yurtqa, Kırgızstan memleketiga faydası tigen alemi ATN'nin közünü kuantkan farzentlerden kısın. Şu kişilerden kılgan duaları, tilekleri kabul olsun. Bugün içinde Allah'ın rahmeti, bereketi olsun. Bugünkü ihsanınızda Allah kabul kılsın. Allahümme Rabbena at'amena ve sakana ceale minel müslimin. Ulaqçılarga hem küçük vat verip sağ salamat şul yerden jakşı batalarda alıştı. Size nasip olsun. Bu dastarkın böyle dua oldu. Açtan cegle. Gel gel oturgular. Cevegenler oturgular. Gel gel. Gel öyle. Yaratkan özler böyle kavul kılıp işlegen işine iyilikler olsun. Şu yeldin patasını alasın. Senin de oğulların tek oğlum var. Oğullarımına şu kadar kızılıklar olsun. Ulaşı olup çıksın. En ne güzelse yaşağındı zamandıkta böyle vardar turmuş bakva yaşağıda ol. Tüm şaman olup şu köprün katarda oyuna kırılığında ömrüne bereket versin. Amaçadağı şu tüm çözsün. Attın calı cengir olup bir kırsıklar olmasın. Kelgeler bari razı olup ketken Xuday nasip etsin. Allah'ım. Yaxşı. Para verem. Hurmatlı palvanlar,
Жаратканга şükür, birinciden ушундай жакшы күндө баарына жүз көрүшүп турабыз. Мына бүгүн аталык милдетин аткарып, атуулдук милдетин аткарып, жаңы экебиз уулдары Калыйнур менен Алиге баталуу максатында чоң жыйын өткөрүп, чабарман чаптырып, кабар айттырып, мындай улак берип атат туугандар. Жараткан биринчиден ушул үй-бүлөгө, жаңы экебиз үй-бүлөсүнө, тилегине, ниетине жетсин деп, насип кылсын деп ниет кылабыз. Урматтуу туугандар, өзүңөр билесиңер, жакынкы күндөрдөн бери мына бардык жыйындар, улактар, калыстар тобунун көзөмөлү менен өтүп атат. Азыр улактын жүрүшү боюнча, сорундар боюнча кыскача тааныштырабыз. Биринчи, мына жаңы экеме тойгут болсун деп бир кол чаап коелу, полгондор келиңиздер. Тойгут болсун жаңы эке. Тойдун ээси бүгүнкү кечени расмий түрдө ачып берсин, андан кийин калыстарга сөз беребиз. Икеке, жылзака жакыныраак турасыздар. Дамыла, Акжол дамыла, сиз жакыныраак келиң, бир дуа бересиз. Мына полгондар артыраак жылып алсаңар жакшы болот эле. Жаңы эке калсын, дамыла келиң. Калыстар силер киргиле, калганыбыз отуруп турабыз. Ошо алысыраак туруп туруңуздар. Биринчи мына тойдун ээси бир амандашып алсын да туугандар. Сөз жаңы экемде. Келиң. Assalamu alaikum. Hurmatlı bizim ayıldaşlar, zamandaşlar, el jurt. Buna bugün ben niyet kılıp, niyetim orundalып turat desem adaşmasam gerek. Uğuldarıma şu ellerden, jurttan, şu silerge okşoğan, çoğun palvanlardan bata alıp, men uğuldarımdağın silerge okşoğan, bilegine küçü tolgun, vaktulu insanlardan boluşunu niyet kıldım ele. Kudayım buyurup nasip kılıp buna bugün niyetlerim orundalып, şunday palvandарды görüp kolundan oturam. Hurmatlı tuğanlar, bu niyet köngülüngө karayt eken. Niyet kıldım ele şunday jakşı toylarda ötköreyim. Kuday buyurup nasip kılıp buna toylardın bardығы orundalып atat. Tuğanlar, emi silerge aytarım, mınagı bugünkü alamан ulaqты jakşılap ötkörüp, at жалын жеңил кылып, улакты жакшы тартып, байгелерди утуп, аман эсен, бөлө кырсыктан алыс болуп, үйүңүздөргө кетиңиздер. Мына бүгүнкү улакты, аламан улакты ачык деп жарыялайлы. Анан тургандар, байгелер айтылгандай кайталанат. Бакы 3 дай, 5 миңден 5 жолу, 100 доллардан 5 жолу, 20 миңден 3 жолу аталган. Адан сырткары, мына менин жакын саналаштарым, үзөңгүлөштөрүбүз, айылдаштарыбыз, Өкүл ата, Дос, Айша ата дегендер, булар келип, жандабайларды берип, ушу балам менин атымдан сага ушу тоюңа берекелүү эме болсун деп берип атат. Ошого бага айтылган сорундан сырткары дагы сорундар бар туугандар. Ошон үчүн бардык улакты тартуу менен мына судьялардын айтканын так аткарып, жакшы кылып чапкыла. Эми Кудай буйруса, мына бүгүнкү тойду ачык деп жарыялайлы. Кол чаап коюңуздар. Жаңы эке тоюңуз кут болсун эке. Дамыла белене, дамыла. Кушабай болсун имамы Акжол кары экебиз. Бир дуа бериң балдарга той иесине. Бисмиллахиррахманиррахим. Урматтуу туугандар, урматтуу туугандар, Аллах таалам бардыгыңыздардан ыраазы болсун. Аллах таалам бардыгыңыздарга баргандай жамандыктан, фитна-фасаттан Аллах таалам өз сактасын. Жаңы эке бүгүн уулдарыңызга той берип турасыз. Аллах таалам уулдарыңызга өмүрлөрүн улуттун. Аллах таалам барака берсин. Амин. Амин туугандар. Амин. Аллахумма раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Уулдарыңдагы өмүрлүү болсун, рызкылуу болсун. Келечектеги имандуу болсун, адеп ахлактуу, ата-энесине күйүмдүү болсун. Аллахумма салли аля Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллам. Бирахметке я Аллах. İsmail Ayyaş atamızga söz verelim. İsmail Ayyaş'a geliniz. Жаңы экемин Ayyaş atası. Assalamu alaikum tanırmam. Toyga gelgen vaka yigitler. Şu her bir adam tilegen aksatı kılıp buna da akçı var ama bu son çözümleri toyun arkasına buna bırak niyet kılgan ekenin oğlum niyeti yoldaşı olsun, tilekleri kavlu olsun. Şu kollarına ağırlar, buna toy oldu, eksan verip atat, oşalardan bardığı ötüp etken ata elilerine, çoğunlarına değilsin. Özüne Allah Teala tileginde kavul baldarını versin.
Yeni yurtqa, kalayık halkqa, şu baldarın faydası tiye durgan akıl estü, akılman, estü, elge gele durgan nur jigittu baldar olsun. Daima Allah Teala solardı, at çalında, iş çalında, elinin içinde daima sığınıktan durgan baldardan olsun. Emin ne demekmiş? Barısı nerede? Yaxşı jigit bolup, jigit birim oldu. Ovagan olmaz, tüvüngüs baylık, atanesini sıylagan, akıldı, gelecekte gerekli, şirin jigitlerden olsun, oşa şirin jigitlerden razım, şu canvay görsün, bana çakasın benim ayağımı benim. Amin. Tınç oldun, aman oldun, bulan durumu benim, kız bal. Dağışımda söylüyorduk, babaklarım, gelecekte patalık, daima tınçılıkla dönüşten Kuday Teala'dan çilep kılavuz, çile gelmek kabul olsun, amin. Amin. Allah'ın damla, Kızıltepe ayının damlası. Amin. Assalamu alaikum жалпы мекендештер. Көрүп кубанып турам. Биз улакты ыстыктан гана көрөбүз. Мына ичкерден көрсө жүздөрүңүздөрдө баарыңыздарда нур жаап турат. Ушул жерге жакшы тилек менен келгениңиздер билинип турат. Жаңыбайтага Алла ыраазы болсун. Дасторконун салып ушу талаада болсо дагы биринчи курсагын тойгозуп батасын алайын деп дасторконду салдыңыз. Ашыңызды жетиңиз, Алла ыраазы болсун. Ал эми экинчиден ошо тилек кылган балдарыңыз Калый нур менен Алин Аллахым өмүргө рызыкка береке берсин. Кыргызстан мамлекетибизге керегине жараган балдардан болсун. Ал эми өзүңүз ушу элдин журттун ичинде кадырыңызды бийик, жүзүңүздөрдү жарык кылсын, неме тилек кылсаңыз кабыл болсун. Ал эми ушул улакчыларга күч кубат берсин, бел берсин, күч берсин, обаган оомат берсин. Урматтуу жакшылар, жакшы ойноп, кырсыктан, баледен сактап, sağ salamat yetişizlerde ürünlerbe. Allah nasip etsin. Rabbena atina fid dunya hasene ve qina azabannar. Amin. Allah. Eri alыстар тобу Жылдыз аке, Микаке жакыныраак келесиздер. Оюнун жүрүшү боюнча бир катар палбандарга түшүндүрмө берип кетели. Көктөрү Федерациясы Ош облусу боюнча башкы калктын орун басары Жылдыз палбан. Assalamu alaikum, hurmatlı palvanlar, sevgili konuklar. Жаңыбай ака, коюңуз той кылгансыздар да. Балдарыңыз элге журтка кызмат кылган жакшы акыл эстүү балдардан болсун. Палвандар тартипти сактап, федерациянын жоосуна баш ийип, Жаңыбай ака апарып анерге таштайт. Ого чейин биз мына той эгасынын туугандарын, баягы ашырта турган адамдарын жазып турабыз. Бир 15 чакты адам бар экен. Ошолордун жерден коридор ачтырабыз дагы. 15-тасын жөнүнө чаптырып коебуз дагы, телешкага келе бербей, мына пакалдан она пакалга, о пакалдан бу пакалга кылып туруп эле майра кылабыз. Палвандарга ham жакшы болот, нерге келип алып, ызычы болбойт. Ошон үчүн мына жерде мына Микакам турат, ал жыргал келет. Ушулардын айткан дегени. Ошол акында кылып тартип бузсаңар, сөзсүз эле баягы красный же сары карточка алыш эмес. Камаласыңар да бир 3 суткагачы. Ошон үчүн палвандар бири-бирибизди сыйыбызды кетирбей, неме кылбай, жолго баш ийип жакшы чапкыла. Жаңыбай ака, тоюңуз дагы бир жолу той болбасын. Микака, сиз дагы. Микаке кел. Assalamu alaikum, бүгүнкү тойдун көйнөрү. Силерден бир эле суранычым, ушу улакты жакшы тынч өткөрүп бергиле. Анан келе бербеңиздер, силерден сураныч. Мен колум тийди эле, путум тийип кетти эле деп, нере келе бербеңиздер. Топулаңым алды. Линия кандай? Тоюң той боласың. Линия. Ал Азыр улакты Жаңыбай акага бересиң, эч ким тийбейт. пакалга. Жаңыбай аке пакалга таштап бересиз. Аут каерден аут? Суу, а? Эки суу. Кыскасы 4 тарап суу. Ылды кеткен свистокты. Азыр Жаңыбай аке таштап берет, сорун айтылат. Тартпай тургула тойдун ээсинен. Жаңыбай аке менен той кут болсун, палвандар ооматыңарды берсин. Кана бисмилла, иштин башы бисмилла. Бисмилласы ишкилба дейт кана. Жаңыбай аке. Ошо пакалга таштап бересиз, сорун айтабыз. Амин, той башталды кана. Ооматыңарды берсин. Тартпай тургула, фатпай тургула кана. Жаңыбай палван. Şaktanan kelbetine baladayım Kırgızım kız şiri Kırgızistan Canıma Aydın Şaldan gelgen
Gelip durasa sizi joktop koyarlar. Kamazga birin hesap keperdiniz. Aslında mingen atı ağasının Kök Moyunçok degen atı menen buna birinci salımga saldı. Jerge düştü. Jerge düştü. Kamazga gelişi 5000 son. Jerge düştü. Çölek. Eğer de jerge düşken bolsa 5000 sorun var. Mikaka, ola nemege? İpket tat koşarga taştan ha, çakılır atı. Jerge düştü. Çıkacak. Jerge düşse sorun var. Düştü mü? Oldu. Kim götürüp apkese 5000 sorun. Sayan az verir. Sayan veririz. Sayan'da sorun veririz az. Atı ağasının Kökmoyunçok degen atı menen birinci makamazgap gelip toy üyesinin en algaçkı salımını alıp atat. Tuğdalma bir dua verip olsun. O ne? Assalamualaikum. Korkut olsun Cama aka. Kılgan toylarımız, baldarımız palvan baldardan olsun ha. Yüreğimden üretken abim oldu palvan baldardan. Jana çoğ palvanlar gelgenge çeyimler, jaş ballarını alınca biraz oyundu kızıtıp ulak çağap attılar, şonda mına Sayan degen ıntımaktan gelgen palvanımız Kamazga alıp gelip ayağay ulaka kızık atken şuna bir 500 som sorun var dep biz söz verip koydular. Sayan gel, jerge taşla bergening üçün bir dua verem baldarga. Ana toy negasına kalotleg ayt. Assalamualaikum. Bulakka kelgen tuğanlar, şu жаңы айка toyunuz жақсы өтіп келсін. Кырсық болбой жақсы өтіп келсін toyunuz. Жаштын тилегин берет дейт. О не мына Саян палванга дагы улай умат берсин. Чоң палван болсун. Саян молодец. Кара список берди да? Жамайка список. Toy esi Жамайка мен 5000 sorun жана бүгүнкү жыйындын башкы калысы Жүлдүз палвандын атынан 5000 рубль. 10 000 болду мына айтканда. Бурса Ошондо 10.000 sorun болот. 10.000ден ашат. Палвандар, 2 sorun bir коюлду мына. аракетиңер кылгыла Алып палвандар. келгиле. Болду. Kamazga kele sorunları paylanlar. Hala Kamazga. Maşallah. Halk geldi, halk. İlbek. Milyon. Birinci sorunda. Halk. Bek Sultan. At kim ekan? Çumaydan BKK milyonu. Жалпакташтан атактуу Илимбек Палван эң алгачкы салымдарга салып атат. Астында минген аты Чынбайдан Беки агасынын миллион деген аты менен салым салды. Жамайкенин үйпөсүнүн атынан той ээсинен 5000 сом, башкы калыс Жүлдүз Палвандын атынан 5000 рубль. 10.000 aşığına İlimбек Палванга kol çoğap koyasılar İlimбек. İlimбек kimlere kaydı? İlbek Palvan. Gel İlimбек. Dua ver. Жақсы ертең той беріп отырсыз. Тойыңыз той болғасын. Қырғыз елімізде сізде патриот жігіттер көп болсын үшін. Мен алдында жігіт жүріп aka. Amin. İlimбек omatın versin. Dileğen güç ketmesin. İsmail Ayşta gelin. İsmail Ayşta aşpas 15 minut. Paylaşta. Şeker dostu gitmez. Sancar ülkesi. Şeker dostu Sancar ülkesi gelin he. Tölegan geles Tölegan. Aftan Dilceğen, Mirlan Ceğen gel gine. Kaç ay kovalavay talaşmay durun ne? 10 minut. Şey kaldı hazırca eskiden. Samatova, Ulanaka gel gine. Atat alganlar, bu yerden çok bolup kalsalar
Oşo menen boldu aytpay, keyin gelip bagaşıma debegile. Ha, sıyımı kaldı palvan. Hazır bütöt. İsmailaş'tan ne yörese sıyımı ayışkan kaldı. Ha, Boğaz öpkele. Talaşpay turgu öpke kamazına. ha, Sıyma öpke. sıyımı. Uşaktın caş palvanı. Sıyma öpkeleri. Ayışkan öldüm ha, maşallah. Kim buna palvan? 7. nömer. Sıyımı. Sıymak. Sıymak gele. Ha, palvan. Kızıl kartuşkalı aslı hazır gel. Öpke vere. Kana, Tölögün. Kim var beni? Sancar Yukası, Samatova. Mirlan Cen, Aftanil Cen. Gel gire. Sıymak. Sıymak. Kana. Aftanil'e kaçtı. Kardır Asper'le. Kayrap gelmişiz gel. Hayrat etkiz. Kayra gelin mi evge? Kayra gelin mi evge? Kardır Asper'le mi yana ne palmanda? Kaça? Ha, balena kette. Adrem konuklar varken aşkıma yaşlı olsun desin ha. Samata var. Ha berk ettim. Samata var. Ya attın kim? Ya attın kim? Senen başka bir yerden min tapalman turadı. Sana ne geçin he? Talaşma nerede açık olacak ya Sunan? Doğrusu nerede açık olacak mı? Nereden balat gelet, balat gelet. Ama hiç kimde vermeye gayrı apı gelet ekeniz. Gayrı apı gelet, nerede açık ne? Maşallah ona. Ortağı çoğap gayrı apı gelet. Daha kim var he? Samata var. Mirlan Cen geldi mi? Hala. Mirlan gel. Evet, Noruz. Kim ge? Hala. Hala kaç kat taşla Noruz. Kaç kat ver. Canlan. Ver. Giyikisi kim? Giyikisi. Mıhtıvek. Erkin aga. Tölögön, Mıhtıvek Erkin. Dayarsa Erkin'e dayar, Tölögön'e dayar. Hala. Hiç kimle öyle yap gelin gayrı, cezze. Cezze. Tuz yapar gayrı, tuz geles. Karabak oğlan. Ha, damla. Damla gayrı ödünüz yap gelin, damla. Ha, bana. 10 minut, 10 minut palvanlar, 10 minuttan yine lan baştalar. Hala. Damla bir aylanır apke beres gayrı. Damla bir apar apke beres gayrı. Algılama. Kança kaldılar? Az aşağı kuranlar varken tuvanlar. Hekileke dayar. Alganın aksakalı var gene. Hayran damla, gayra apke gelin gayra. Bolda da. Aksakallık. Algayılın aksakallaştırdı. Ökülatağa bir atap gelesin ya. Ökülatağa Osman Akam. Algayılın aksakalına gitti. Osman Akam benim. O aksakallık. Hazır algalık aksakallık. Ökülatağa koyup veresin hazır. Anan erkineke, tölögöneke değer. Hazır bir 4-5 kaldım da buyurursun. 6 adam kalktım buna. Damla azamaz, damla. Ökülatağa, ökülatağa. Bugün ökülatağa. Toyunu esi kadar unuttum andı. Yevrelerinin toyumuna. Tayatası. Gökçüldar boyu. Kadastro mekemesinde, Gösteristro mekemesinde yetkili. Giyim barvasın bulunan girgen çardamın görsepet Osman Aga'ya vayacakşın işi. Osman Aga, kayrap gelin ha? Kayrap gelin. Ökülata gitti buna ökülata. Maşallah. Çok gitti. Kayrap gelin. Yerkine gel. Ha. Talaşpay turgula ya, palvanda. Talaşpay turgula. Yerkine gel, gayrı at gelin. Ha. Erkineke kaçtı bursam lan. Yerkine gel, gayrı at gelin. Sen tölögöneke dayar mı? Tölögöneke dayar mı? Çek. Yerkine gel. Çalpak başlığımızı. Hala. Bak da lan, gelin.
Baktaga. Kayra alып келген Baktaga. Buraya. Bakta kayra. Бағдака тауында дағдылы. Bakta kayra. Мырзартын балбаны. Taga деген bir bolas kana. Rahmat. Ömreke rahmat. Ömreke obrazga gitmettiniz. Ana. Kimga? Buna palvonga berin şu. Bakın ha. Мықы палван. Sen de bu şu. Bakta oradan. Tezge. Байтада мықы палван. Ket. Балина. Gel, Tölegen aka gel. Başla. Bana kim kaldı? Miki mi? Miki. Sen açtı öte şirin kılsın. Bölüge палван кетті. Oldu. Kaça kaldı? Жерге түсіп қалды жерге. Көтерілді уже. Kötürdüce. Apkele Kamaz Apke. Suymen Palvan. Kaynardan kaynagan palvanı. Suymen Palvan. Apke Suymen. Suymen'in aslında mingen atı. Kaynarlı. Milçik degen ağasının. Buduyuk degen atı menen alıp geldiler. Suymen Palvan. Ay maşallah. Suymen молодец. Suymen жақында Карагулжада Башкыбайга автоунаға катыштырган палван. Кайнардын кайнаган палвандарынын бири. Suymen аз жоктой туруп. Suymen. Az мына бүтүп алалы 2 киши калды. Жерге түсіп қалды. Жерге түсіп қалды biraz қайра. Жерде көтеріп алып келді. Suymen палван. Suymen Palvan. Maksat. Niyazda atlı bektirdim. Niyaz, yine. Maksat bektirdim. Uşak alttaga. Buna. Kaçkatma. İki ayda böyle. Bugün kim aş çeken bolsa buna Miki dayadı. Miki kamçılık erengi çok dersin. Ha, kaçta ha? Diye aytır bu. Miki gayrı ap gel. Ulak tap gel. Tak boldu mu? Mikaka boldu mu? Yeme gelse kalız taştap beret. Mikaka taştap beret sana şon sorunda da başlayayım. Kamaz gayda Miki gayda. Daha жерге түсіп қалды. 5000 som sorunda. Daha жерге түсіп қалды. 5000 som. Yerden kim götürüp alıp gelse 5000 som. Palmanda başladı kana. Kana çamdağına. Жерге түсіп қалды. Suymen gel. Suymen sorunun aldın mı? Gel bir dua verip koy. Suymen dağı ataklı palvanlardan katarını tolup kaldı buyurursa Suymen dua ver gel. Assalamualaikum. Şu aka toyumuz toy bolğansına kılgan niyetleriniz бар kabul bolup bugün şu bödö kırсыгы жок жакшы ойноп кетти. Suymen omatın varsa Suymen Kuday koldasun. Çoğun sorunları kataşta. Dosumun atağın çıkar. Milçiktin atın. 5000 sorun var. Kamaz kapke. 5000 sorun var buna. Bir ayda. Көрінбейді әдем көптің арасында. Жақтан көрінбей қалады екен. Сөз болып жатады. Ол daha түсіп қалды ғой. Жоқ, бұл жаққа жол өтпейді. Нар жаққа қарап келтірбейді. Daha hem қайып. Келсе керек сол жақтан сол жаққа қарап шауып кетті мына. Kamaz kapkelim sorun algıla. Palvanlar. Kamaz gaydagıla. Palvanlar kamaz kapke sorun var. Kamaz gayda kamazga. Kamaz kapkelim sorun ol. Cetelep koy. Ayda kamazga.
Hayda kamazga. Keltirmeydi. Şu kaldı be. Keltirmeydi. Al para öyle getir. Hayda kamazga. Kamazgaydagilar, polvonlar kamazgaydagilar. Beri vur attı, beri vur. Nuku polvon. Kızıl Oktyabr'ın polvonu. Ataklı polvon. Nuku polvon. Nuku at kimiga? Kaşgar Kışlak'tan Kadir Dosun'un karatı bilen ataklı polvon Nuku polvon salımga taşladı. 5000 sorun var Nuku umatınız hazır. İkenge qanday qilamiz hazır? Aytib qo'yalım. Paqalık aparıp taşlap berip Mikeke özünüz aytib qo'yun. Assalomu alaykum tuğanlar. Buna at çıkılığına turup koysun öyle kişine tokta degende. Calan ile şerde öz-özünü atlar var kişine biri sıylap çavaylı için yerde esirlen suranı ki. Hazır tolka mağaradan mağaraga bulat. Жерге ташталат sorun aytılат. Başkı kalız Mike polvon özü paqalga taşlap berip Nuku. Gel Nuku bir duanı ver. Kaşgar Kışlak'tan Azimbay ekenin atı menen Nuku salımga salın. Nuku bir kayda. Kaşgar degen atı menen. Assalamualaikum. Jamaka. Doğrusu olsun. Zardan yaxshilar olsun aka. Alloh ihsonlar sog' bo'lsin amin. Nuku umatın versin Nuku. Sen dagı şunday çoğun toylardı ver. Kana aslında mingen atı Kaşgar Kışlak'tan Azimbay ekesinin Kaşgar degen atı menen taşladı. Жерге düştü. Nereye taşlar nereye? Молодец. Ayas polvon. Çıktı akırı. Ayas polvon. Ataklı polvonlardan Jalpaktaş'ın polvonu. Ayas polvon. Belgili Ayas polvon. Aslında mingen atı Aybek degen ağasının toratı menen $100 salımga saldı. Toy nesi geliniz? Ayas polvon. Ulduyga 5000. Ulduyga maraga 5000. Ramazan. Ulduyga maraga 5000 var Ramazan. Pakaldan ötkürme jakınırak taşla. Ayas polvon, Jalpaktaş'ın polvonu. Ataklı Ayas polvon. Aslında mingen atı Aybek havasının toratı menen $100 salınma saldı Ayas. Ayas gel. Assalomu alaykum. Aqto'y qonaqlari. Tezkor. Qo'ying so'g'lansizlar. Sizning ana shunday taraflar. Bundan endi sergan dunyo xizmat qilgan yoshlar ham Ayas polvon versa. Palvonlarning batası kabul olsun. Ayas omatın versin. Keyinki sorunlarga Şam'da, Çarçaba Kuday güç kuvvet versin. Sen de şunday toy ver Ayas. Ders oldu oldu. 5000'e taşladı mı? Ramazan. Ramazan gel. Taşlap geldi. Ramazan polvon taşlaptı. Yerden götürmüyor ne? Ramazan polvon. Ataklı polvon. Maradan Ildıyıkı maraga alып geldi. Jalpaktaş'ın polvonu. Ramazan polvon. Ramazan polvon. Ramazan polvondan aslında mingen atı. Özgün'den canı şakasının Tyson degen atı menen 5000 salınma saldı. Ramazan gel. Ramazan. Assalomu alaykum. Tuğanlar şu niyetingizge jeting aka. Uğullarыңızdan ömürleri uzun, geleceği keng olsun ha. Şu uğul kızlarыңızdan har doim жақсылық ko'ring aka. Toylarыңыз uğurlu olsun.
Ramazan Omat'ın versin. Ramazan'da mingen atı. Tyson degen atı menen taşlar. Kamaz'dan ne yapıyor taşlar? Sorun var. 5000 sorun. Kamaz'ın altına bir taşlarına 5000 sorun var. Kalmanlar. Bırak kalan kalın. Dur şuna taşlasalar. 5000 buna. At ver beni. Daniel Palman! Daniel! Daniel gel bana. Kola Palmanlar. Uşerde bir kızık kulaç kişine he. Ulduyu kalıp balganına. Sorun. Cüzdeki. Palvanlar. Bu şehirden apçılasınlar, ılgı yaparlasın 100 dolar. O şehirden apgelesin 100 dolar he. 100 dolarlar Bu baştan şehirden götörlü ılgı var 100 dolar. Ilgı kımaraga. Aynen bu şehirden apgelesin 100 dolar he. Ha maşallah. 100 dolarlar başta aldı bu da kalasa. Kaşıktan gelgen kanatla çok topsun var. Kötergen. Palvanlar. Bu şehirden apar ılgı kımaraga aparlasın 100 dolar. Aynen Kamaz'la gelisi 100 dolar. Düşündüm. Ulduyu pakalga 100 dolar kayra Kamaz kapıya deresiye taşlamayısına çekin. Kamaz kapçı bergenine 100 dolar kayra. Jalpaktaşlı palvanı. Ataktu Daniel Palvan nomer sen. Aslında mingen atı. Özünün kayıtbas degen atı menen. 5000 salım olsaldı ben yaraydı. Assalamualaikum tuğanlar. Жиын жакшы өтүп. Aka, ne tileseniz tilegen oy maksatınızga жетиң aka. Уулдарыңыз элдин журттун улуу болсун да. Миңгениңиз кылган жакшы элдин улуу болсун aka. Сиз ойлогондон да жакшы балдар болсун aka. Ниетиңизге жетиң, уларыңыз өтө жакшы өтүп aka. Oyunda убакыты. Yaxşı, Daniel. Uldары жаман болса, сендей болсун. Sen hem жақсы olasın Daniel. Номер sen. Aslında mingen atı özü tap mingen kayıtbas degen atı menen 5000 salım olsa. Daniel o atı versin dostum. Ulduyu kımat Kamaz kapıya parası 100 dolar. Негизи орто уже кызып атат караңыздар. Жерде турат. Эгер жерден көтөрүп туруп бул жака алып келген болсо 100 доллар сорун айтылды. Мына ылдый кымарга ошол жерге неге саман төгүп койгон. Ошол саман жанын алып барып таштаса 100 доллар сорун айтылды. Көтөргүлө палвандар, көтөргүлө. Көтөр палван аракет кылгыла. Ылдый алып барып жерге таштап бергениңе 100 доллар сорун. Көтөрөм палван аракетini кыл. Нормально. Нормально, телефон yeter. Şu orunu tutay. Görüşler. 4 kamaz çizili turat, 4 kamazda bütün görüşler oturat. Özbekistan'dan gelgen. Dakat Palvan. Tribunaga geldi Kamaz'da. 4 kamazda. Özbekistan'dan gelgen Dakat Palvan. Hayatacağız. Gelin Kamaz'da. Dakat Palvan'ın kotası. Özbekistan'dan gelgen Dakat Palvan gelin. Na, жерделе турат дейт медеч. Жерде. Көрмөйт, думуп калып турат да. Жерде турат на. Көтөрөм палван аракетинди кыл, көтөр. Гана ортосуна эле жетип коёр. Көтөрөм аракетинди кыл палван, көтөр. Орто думуп эле калыптыр. Кирбей атат. Hareketli kıl falan kötü hareketli kıl. Kılıydan neyiz görünmeyi tat.
Ha. Orta kıyımda kaldı. Güzel hareketini kılan Palvan. Gir. Sıcaksa çap. Gir ile gel. Boşma yayın. Kıymıldap kaldı orta. Kötü öğrenme. Tegerenim kaldı. Oy görünmeyin. Yerde de görünmeyin. Kıymıldap kaldı orta. Ne oldu şimdi? Kötür balvan, kötür hareketini kıl. Kötür balvan. Kötür balvan, kötür hareketini kıl. Buna ödedi. Drone'da da daha görün odan giyip qanday hareket qilib turganlar o'zlari ko'rib otasizlar. Nazar solib turingizlar. Like-dan bostiramiz. Qiymillab qoldi. Qiymillab qoldi. Marga qarag'anqa. Qayday. Ey, komasa. Atlarni topqa. Ketdi Ulditmaraga. Ulditmaraga sizlar aytdi. Kamaz adamlar görüp dostlar. Молодец, palvanlar, молодец. Kaynardan Aysal palvan geldi. Kaymana atı Borançı. Uldi qarab, mara qarab ketdi ya. Ya ben rabochini jo'natverchi, tanib qolsam. Astında mingen atı. Mirlan degen ayrılıştık. Ağavuzun Zalatoy degen atı menen $100 salımga saldı. Altın palvan. Gelin dua verin. $100'га. Altın palvan. Onunla ballarınız var. Yerde patalayın da siz niyetiniz çıkarsın. Hayır. İki böyle niyet olsanız Ataktul altın palvan. Aslında mingen atı. Ayrılıştan Mirlan akavizden Zalatoy degen atı menen Zalatoy degen atı. $100 salım saldı. $100'lardan salып ketdi. Bir altın palvan. Бұл өте күшті var. Рожда жеген ат бұл. Яқман екен, бұл жерге таштап беріп, бір карьер ашып беріп қойды. Бір чаңылсын, жерге таштап беріп. Мақсат берейді. Мақсат берейді. Şoroşatdan gelen kanat palvanға aşıp 5'li meyman eken. Большевиктен келген мейман бала келе, канат palvan. Бойдың есінен жақын екен. Adım yerге taşlap beredi. Bir aylandır alsın, talaşmay durumlar. Aylap kelip taşlap ber, maksat. At kim eken? Şoroşatdan maksat palvan ap kelip durur sana. Şöyle başattım palvanı. Ataktım maksat palvan. Pravdadan Kayrat degen. Canı Maral degen atı menen bir tayga taşladı. Bir tayga salım saldı. Maksat olmatmasın, gel beri. Öyle, aga. Şu oğulların gelecekte senin yeldin cerdin dinli kızmatı kılgan oğullardan olsun. Sana şu her bir oğul at binsin, ballarınız da gelecekte ulak sokkan ballardan olsun ha. İnşallah Maral. Maksat молодец, maksat olmatın versin. Onuğan bileğen güç ketmesin. Maksatın aslında mingen atı Pravdadan Kayrat degen ağabızın Canım Maral degen atı menen bir tayga taşladım. Apkele kalat palvam yerge taşlap bergine. Yerge taşlap bergine.
Kamazga alып келет ат азырына. Жерге түштү. Алып келе камазга. Сыймык палван. Сыймык. Сыймык. Камазга бер. Jamaikanın kaynarlık dostu, belgili sayatkar, münüşkür, Polatbek Vakil Mirza kaçırdı buna. Benim bacım, akıl palan. İkrat koyuyorum çabuk. Malatya'ya sakın bacı. Palvan çabuk ettin ha. Haydar'ın akıl palvan çabuk ettin. Hazır atı gelsin hazır. At gelsin etsin. Ha? Akıl palvan. Bugün ümit kılgan palvanlarımızdan akırkı uaktarda Sıymıktın atıdagı köp jıyınlarda atıla başladı. Oşogo tatıktуу palvanlardan buyrusa атактуу palvanların қатарын толуктап қалды. Sıymıktın minген аты өзү таптап өзү өстүргөн ат. Кара куш деген аты менен $100 салымга салды. Sıymık коматың бер, Sıymık дуа берген ат. Байтыбы тарттык. Ассалаумағалейкум Жанай ака. Дезем мыш лотқан паталардың бар жоғы істейсің ака. Шуылдарыңыз елдің керегіне жараған. Жақсы елдің астындағы ұлдардан болсын ака. Елдің паталарды істейсің ака. Ой. Seni komatın versin. Çoğ jıyınlardan görelükam seni. Almazaka gelip koyuz. Oş Oblusu Kökbörü Federasyası'nın prezidenti Almazaka. Almazaka жақынырақ келіп koyuz. Hazır kara kış gelet tuttur. Kara kış gelet hazır. Taygançılar ne de koydu? Taygançı. Benim Edin bacam Kızılsengir'дің güye balası Akıl Palvan, Polatbek Akıl Palvan. 4 fevralda Kaynar Cemaatinin ulağının başkı uyuşturucusu Raşul Akıl Palvan tuğanlar. Жаңа ekem'in en жақын dostlarından Azamaz. Akıl Palvanға özünün atın mingizip $100 salımga salgan. Men жогоруда айткандайым. Жаш palvandардың biri Kurşaptın palvanı Sıymık palvan номер 7. Buna aslında mingen atı Sıymık özü taptagan atı Karakuş degen atı menen $100 salım saldı. Молодец. Teleşke kap gele, teleşke kap ke. Noruz okşay da. Ya kamaz kap ke, Ayaz, kamaz kap ke, kamaz kap ke, 5000 sorun var. Ayaz kap ke, kamaz kap ke. Kamaz kapke. Almazaka ver, Almazaka ver. Almazaka. Almazaka, nereye odarıp verir aka? Almazaka, nereye odarıp verirsen? Şöyle kap gel. Almazaka Kökbörü Federasyası'nın Oş Oblusu'ndaki prezidenti. Köp yıllar boyu güç strukturasında işlegen Жалпақташтан өзүңүздөр билесиздер, кээ ага, кээ ини, кээ дос дегендей мыкты палвандардын катары толуктайт. Ат жалында жүргөн жигит Алмаз Пайван. Азамаз, Аяз. Аяздын астында минген аты Айбек агасынын Чечен деген аты менен 5000 салымга салды. Аяз кел. Аяз Жалпакташтын атактуу палваны. Çeçen degen atı menen. Hasan, Jamaica toymuş ne? Şu Almanların ulan doları düzensіз kalгандар. Ayazdın astında mingen atı kaytalayыбыз Айбек агасынын Чечен деген аты менен 5000 салымга салды. Ayaz o atın versin. Ayaz bugün ikinci salım saldı. Maksatova legendарлуу ilgerki palvanlardan mına. Şagındın ayıl başçısı Maksat Agam daha geltir bugün. Oğuzun atsa jüröö görüngөн berip atat.
Barыңızдар маалыматыңыздар бар. Мына шундай Манастай, Байыш акабыздай, Кыяз акабыздай уулдарга агалық тарбиясын берген, көп жылдардан бeri ат жолунда жүрген, кыргыздын сыймыгы белгилүү Ниязовдардын аксакалы Жаныш ака. Өзгөн районда башкы калыс. Bir той иесine bir akbata kağıt tilek olsun Canış aка. Assalamualaikum. Şu üçüncü elin başını biriktirip toy verip atasın. Daim Allah Teala neki dünya batını ötüresin. Toyun toy kullansın. Daim şunday. Toylarga жақсылықтарға көп білеурейла. Келген палуандар böyle қысығы жоқ үйлеріне сылама жетіп алсын. Рахмат Жаныш ака, палмандардын аксакалы баш көз болуп жүрөрүң. Кудай ооматыңызды берсин. Манас досубуздун улагы жыйында тынч өтсүн. 8 февралда bir өтө Орто Азияда болбу көрбөгөндөй bir чоң жыйын болот. Дүйнө жүзүнө таанымал Манас Ниязов досубузуна улак берип атат. Баарыңарды чакырабыз. Алмаз ака келип коесузбу? Assalamu alaikum. Бүгүнкү Аламаллахтын катышуучулары, коноктор. Алдырас кулак. Бүгүнкү жыйын жакшы күн өттүн. Жаңыбайга сиз да ушул элден алган баталарыңыз түзсейсин, уулдарыңыз ушул кыргыз элине, кыргыз мамлекетине динге кызматтыкынан эр жигиттерден болсун. Биз сыймыктанган, эл сыймыктанган, мамлекет сыймыктанган жигиттерден болуп чоңое берсин. Ошол уулдарыңыздын дагы тойлорунда ушундай келип, биз тамаша алып тойлоп жүрөйлү. Сизге дагы ден соолук, эч качан жамандык көрбөң. Амин. Азыр ошол канал жака барып жерде турат, көтөрүлбөй жатып, палвандар аракет кылып атат, майнап чыкпай атат. Палвандар болушунча аракет кылып ошол жерде көтөргөн аракет кылып атышат, бирок эч бир мындай майнап чыкпай атат. Өздөрү да көрүп атасыздар. Палвандар болушунча аракет кылып, каттуу аракетин кылып атат. Бирок эч кандай бир майнап жок да. Палвандар аракет кылып атат ортодочу могул жерде. Майнап чыкпай атат. Ой, мына аттын башын көтөрүлгөнчө. Палвандар аракетин кылып атат. Болушунча мына ортого каналга түшүп калды. Биз мына ушул жерде турабыз мына. Каналда жерге түшүп калды мына. Азыр мына үстүнөн дрон тартып атат. Дрондон да коебуз. Өздөрү дагы көрүп. Машалла мына. Улактын кызып атканын караңыздар. Үстүдө эле да топ кайнап атат. Улак деген мына ушундай болот мына. Ай машалла. Көтөр палван, көтөр, аракетинди кыл, көтөр. Ал ортодо улакты кызытып атышат негизи. Каналга түшүп калыптыр да. Kanalda turат. Palvanдар hareket kıldı. Ortada da palvanlar hareket kıldı. Çok maynap çıkmayadı. Ortada palvanlar hareket kıldı, bırak maynap çıkmaydı. Kanal jaka gelip kaldı ele. Orta tümüp kaldı. Orta esip bir yarım saat darı beri жерде туруп калды да. Азыр жерде бир инелерибиздин алдына чыгып үстүнө чыгып тартып атабыз. Миколай, КамАЗ кайда төр? КамАЗга. Бурса КамАЗ алып барып. Бол, нормально. Şimdi palvanlar болушунча аракет кылып атат. Майнап чыкпай атат бирокчу. Көтөр палван, көтөр, аракетинди кыл палван. Аракет кылып атышат, бирок майнап чыкпай атат эмнегедир мына. Көрүңүздөр.
Balonlar böyle hareket tutat ortada. Biroq orada dım kaldı bunday. Katı kıymıldaydı. Dımı öyle turat. Ortaça. Ha, ne olacağız ya? Dımığa mı oysa da turat? Bak, manyak çıkmaya da. Manyak çıkmaya da. Orta kıylatım kaldı bırakçı. Aynen kısmaya da tabanında dolu çıkar gibi olan. Kötür palvan kötür hareketini kıl. Palvanlar hareketini tutat bırak aynen çıkmaya da. Bu bunu açayım. Hayatım bu bayma ben sence kaçayım basayım. Oo. Ha palvan jaş dayap gel. Dünyada koşalım. Palvanlar hareket tutat. Aynen çıkmaya da ortada. Dümüyle kaldı niye de. Bunlar harcattan çok maynak çıkmaya da niye gelir? Orada şurada Kamaz'dan bir kilo az geldi çıkmalı Kamaz var da sen ayıp da o çocukta. Şurada bir çıkmalı da maynak çıkmaya da dım böyle da. Bella kat kaldı. Ya abi gel at şuna aylan şuna. Çok maynak çıkmaya da. Balonlar boş terk burada çok. Demeye gelir. Maynak çıkmaya da orada da. Burada çekse kıyımda falan bırak. Yok. Aynen çıkmadı daha öyle. Hareket olacak kollarla. Drone'dan böyle daha üstten de önümüzde daha görüp Allah amaçlarını gösterme. Allah nasıl ne olur. Götür palvan götür hareketini kıl palvan. Ha, qaysi palvan hareket etmedi. Telefon yaklaşık pas kullanmam. Yaxşı görünmeydi atmağaç. Bundan alsan elimde görünmeydi. Özde daha görüp ne. Qaysi palvan hareket edet. Görüp bağır eser. Hareketini kıl palvan hareketini kıl götür. Götür palvan. Ha. Orta hızı kaldı. Ortadan düştü çıktı bakalım. Kıyıldı. Jö söndür amca. Çıkıldı şey tahtı. Alt batı çıkıldı. Ay. Kötülüğüne çıkıldı. Ne oldu? Hayra kayıtıp gitti. Toktop aldı. Ne oldu? Kötü çıktı da. Birisi çıkıldı. Verecek arat çıktı. Atın karmadı boldu. Altı zeri. Alttan çıkılgan mı attı çıktı. Çaldı. Hazır hemen. Noktan daha karab. Balonlar hareket kodat. Yok, diri hayra düşüp kalan şey. Bu oldu. Katı kıyımlap çıktı bırak. Kötü öldü. Maynak çıkmaya kaldı. Kötü kaldı, kıyımlap kaldı, şıkırıp. Sıçta şıkırıp verdi. At çıkılganlık şey. At çıkıldı. Oh manas. At çıkıldı. Manasın yarısı daha gelip de burada kalsın nasıl var. Arkasından şey görünüyor, aldan şunlar.
Достук. Достук деген оо. Кирип келди. Бакалса эми алдырдагы улак тамашаны көрсөтөбүз. Кыймылдап калды орто. Орто кыймылдап калды. Бирок дагы деле майнап шықпай адам туғандарда. Орта қимылдап қалды. Жөшен деле көріп атышат, ат менен деле көріп атышат. Жаш балдар болса тай менен өздері суудат. Азыр эми негизи ортодо дымып туруп калдым негедир. Улак көтөрүш кыймылдашат тапмапты. Hareket kılarak bırak maynar çıkmaya da niye geldi? Albanlar kattırı hareket kılıştı. Maynar çıkmaya da. Altın kur tayıminen aytıldı. Jerde özler görgende bir yarım saattan aşkın toktop kaldı. Sonra hemen katıp kaldı da. Dımıp kaldı ile. Hazır hem buyursamın al. Alır. Haydi altın. $100 altın kuru menen. Altın parman. Altın bire kayda. Yo altın bire kayda altın. Yo altın bire kayda bire kabir. Hayır. Çıkar. Namaz kıldır. Dımıp kaldı bro. Oşonca yerden. Kalbandaydı. Arkayda. Campaktaş'ın ataklı palvanı. Altın palvan. Aslında mingen atı. Mirlan Akan'ın. Marızdacıgın. Zalatoy atının. Altın Kurcalat Pay. Altın Kurcalat Pay vatandaşlar buna. Altına gel. Altına gel. Dua verin. Bak kameranı kapat veriyorum. Gel yaktı. Omina. Daga toyumuz toy oldansın. Hata alıp duruyorum. Niyetiniz geçetin Rahmat Altınbek. Saygınız kutlu olsun. Jigitler, bizga alsırak oturma, maksat pekке taşlap berip koyalım. Maksat. Aylandırıp gelip bunu eviga taşlagın. Biyarbanlardan gördük. Nerede? Aldın hele. Kamas ağzına Şaşmay. Bastırıp. Neler unut taşlar. Maksat niye gelmedi? Hurmatlı palvanlar. Bir aylan köpneye. Bugünkü İlhan'a telefon da alın şimdi. Hurmatlı çavandaşlar. Bugünkü jıyındın başkı baygesi Altın Kur Cana Payımının Campaktaş'ın ataklı palvanı Altın Palvan aslında mingen atı ayrılıştan bir olarak avizin Zalatoy degen atımının Altın Kur Cana bir tane salınma oldu buna. Kolçağı koyalım palvanlar kolçağı koyalım buna. Altın Palvan. Toydun iyisi Cango ekem özü belli atat, özü tağ atat buna. Altın Palvan Kuday olmatınızı versin. Atka dağı, Altın Palvan'a dağı Kuday olmat versin. Oturtayırız. Sizin üyde dağı toyu olsun. Azamat Altın Palvan. Altın Kur tayımının buna. Bana kalsın. Salatoy degen altın menen. Kaka gel kulak. Ya kapkana. Ya buna avut olacak. Dibe dur be. Dibe dur be. Akjol tağa. Angalık Akjol tağa. Altın tağaga tavsiye. Ya aptaga bir yerge taşla benim yerge. Yerge. Bir aylarga bir yerge taşla. Legendarlı palvan. Akjol palvan. Alganın palvanı. Aslında mingen atı.
Özünün atı menen, özü taptagan at menen salınma saldı. Halas neme, sudyalar. Sudyalar. Sudyalar gelip koyasın alakalar. Hocam hadi kalk işte. Apkele, kamaz apkele etkesin. Sudyalar gelin, çıkma bakın. Gel, şimdi ayet kalabilirsin. Gel, kamaz koyalım, yakın. Yak apkele. Kart çıkaran var mı? Belediyenin stüdyolar işlemeyim mi? Niye okupaysın? Kencek tuğanlar. Bunlar palvanlar sorunu oldu. Kencek bunlar abla çerge taştayız. Pay etmeyecek. Hiç kimse sorun yok. Haydi. O çerge var taşlar. Kencek abi. Bu nereye? Kencek bunlar el golsün. Bu nereye taşlar benim? Haydi. Bunlar el golsün. Kencek çerge taşlar benim. Taştan. Hayda. Olayın taştağa koydum. Vay mal. Karşı kırma. Ket. Palvanlar çerge taşlar böyle. Oy bu sana ne? Satalakaydan talaşıp atacak. Abi kulaka geldi kulak. Derdi volta. Ha. Palvan jigitler olsun ha. O benim koyana. Azdamatına. Mırzarıttın palvana. Bizden tamada Muraska Cangoya'ga koy cuksun de belegi var ekan ha. Ha, Muras ukan kutlu olsun. Молодец ukan. Koşa bola молодец. Muras sıyla da kardeş. Palvanlar, cerden alasınlar. Buna kamazın altına alıp gelip cerge taşlaysınlar. Bir tay alasınlar. Illıdan şol nolcak gelip durup demek layla. Arsen. Mına ушунча элди жыйынды чакырып биз жакшы балдарыңа бата алып атасың. Ушул жукулуктуу жакшы элди сүйүнткөн жыйындардан болсун. Бала чакаң менен, эли журтуң менен, куршап менен бүт бардык жакшылыктын кадырлуу барктуу жигити бол. Биздин буга чейин кадырлуу жигит элең. Мындан кийин дагы эки жактан келген мыймандар таанып bir жақсы жигит бар екен деген ел жакшылыктардын ээси бар. Кудайым дайыма багыңды берсин, бактылуулукту берсин. Жакшылык омин. Тойлорун тынч өссүн, элдер жакшы ойноп, жакшылыктын күбөсү болуп жүрөр. Аллаху акбар. Мына Максат акага да жаңы экенмин, сорун жоктун. Палвандар, мына элдин алдына алып келесиңер, жерге таштайсыңар, бир тай аласыңар. Кайра жогоркон адамдар отурган жерге алып барып таштайсыңар, 20 миң аласыңар. Толка жерге болот эмне, келбегиле КамАЗдын алдына. Алдына жерге таштап тай аласың. Элдин алдына КамАЗдар алышыңар, жерге, мына жерге таштап тай аласың. Ушул жерден көтөрүлүүгү маалада барышы 20 миң. Палвандар жерден көтөрүлүшү 20. Ошол бийки покалга барып таштайсың 20 аласың. Ушул жерден көтөрүлүшү 20. Жерден көтөрүлүп, чапы жака таштайсыңар 20 миң аласың. Bu yerге алып келип таштаган балуан, аяз балуан береке келип. Балуандар жерден көтөрүлүп, бийки покалга барып 20 миң аласың. Kanapını. Kadar baba. Жерден аласың 20 миң аласың. Бийки покалга барып таштайсың, бийки покалга. Hayda canlar palvanlar, hayda. Palvan hayda. Hazır bu yerge alып kelip taştagan palvan Çalpaktaş'tın kulunu Arıstan Ayas palvan taşladı. Özgün'den Pilla Kasap'tın bandit degen adı meyre. Bandit. Esep oldu ve kaldırdın. Ayaldık esep gene. Pilla'nın bandit degen adı meyre gene. Bu nereden atçı olduğu bakalga 20 ming alasın palvanları. Jerge arasında oldu, jerge.
Burakay Ayaz Palvan. Ayaz Palvan'a söz verelim. Canlayaka, Çalpaktaş'tan Ayaz Palvan. Bir tay. Ayaz Palvan bir tayga taşlap geldi. Assalamu alaikum. Ақтай дойлықтары, сәйіпкер, Canlayaka. Hayırlı sağlar olsun. Kılgan insanlarınızı Allah'tan kavuşturalım olsun. Güzel. Kaç bakalım. Kılganlarınız Olimpiyada şampiyonu olsun. Amin. Ayaz Palvan bugün 3. Ayaz Palvan aman olsun Ayaz Palvan. Ayaz Palvan'ın bugün 3. sorunu. Ay maşallah. Aslında Mingerat Özgen'den Tille Kasap'tan Baylit denen atı benim. Tava salı oturup. Malades Ayaz. Ayaz Palvan. Ispattan ben bak ispattan. Ayaz. Palvanlar o şeyden alasınlar. Hıldıkı bakalga taştaysınlar. 20.000 son pul alatlar he. Toğanık 20. Nasıldan göstereceğim. Açpay durumlar, tuzpay durumlar günde. Yerden. Görmeye kaldı. Dümüp kaldı kafanın. Ha. Palvanlar, üşücerden alasınlar. Hıldıkı nare kapar taştaysın. 20 alasın. Hıldıktan götürület kayra eldin alınıp gelesin. Tağı 20 alasın he. Kayra üşerden el. Sırtqa götürüp. Bugün çapmaytına berilgen palvanlar aytıp koyun he. Bu yerde sarı kartışkalar, kızıl kartışkalar bugün çağılmaydı. Çapmaydı o palvanlar. Ertege çetişip almadan ki çağılır. Palvanları münasakılıkla jigitler sorun kalıp edete. 20.000'den 3 böyle bir duvarasın ödüykü pakalga. 20.000. Hayra gelin şu eldin aldına el göreyildi o da demlerde kamazdağlar. Eldin aldına gelip hayra taştaysın daha 20.000 alasın. Hava hareketini kılı. Gün geçti o da de saat 4'ten öttü de jigitler. Saat 4'ten 45 ötkene ulak büt ötü. Allah Allah jigitler. Şuradan alasın ayra aparıldığı bakarga aparasın 20.000 alasın. Hayra gelişi 20 şu yerge. Yerden götürülüp hayra gelişi toğuna da geldi gitti. Palvanlar alı palvanlar. Ak çıkılsa toktoysun var palvanlar. Ayıp böyle eskeldi. Bura sekirgen atlar Kraşka basana ayıp böyle at patlar böyle. Al bula palvanları, palvanalı. Yerden götürülüşü, yerden götürülüşü cigirma. Yerden götürülüşü takalga aparası cigirma alasını. Çekik altın yemeğe, yap palvan. Gün geçti ara cigitler, gün geçti ara. Palvanlar attı. Adam niyeti yap kumsallı. Ben soluk gerek Ulan sekirgen atlar salıverir ne? Palvanların ben soluğu gerek ciddi. Parmaklı algıla palvanlar algılamla ortada. Akı palvan, taşı palvan, koçan palvanlar ortada durur lan. Akjol palvan, Joğdar palvan durat bununla. Ulan palvan şağından. Canı seke durat ortada. Algılı. Palvanlar algılı. Bunu geçti orada. Palvanlar algılı. Şu yerden at çıkasın diye aparıp taştaysın.
20 bin alasın. Судьялар, мыналарга ham красный берген ана кабинанын үстүндө. Kabinada var buna kamazlar bir 70. yıl kamazlar kabinası teşvik olsa tuşa var bir şey kamaz kabinasında ne? Tuş değil mi? Ya toydu ne suran oda da düşkü ne? Kabinadan tuşa var aksakanlar buna kamazların kabinasından tuşkuna kadar Ona palmanlar hala götürüyor ne falan ha? Bütün gımçılar cigipleri. Ne yapma bu ne? Nerede hazır kamazın yanında bunu gelmek lazım çalışmalar. Yaga çıkmazsa hazır Ula kotorun tekerezi hazır kamaz gımçılar. Ooo palvanlar. Ne güne birbirine ergeneme ergeneme. Uşentip talaşı atıp birine çok kola tabi. Canınlara bir totan geliştir kotorgular mı? Birbirine erge koyup ergele. Atlısa gitti. Sekirgen atlar salmakla. Polvanlar da öte atmıyor. Tutul. Polvanlar yeti atlar polvanlar. Ama kalankara ne yet? Sen bunlar yaptırsan var ya. Kalankara arkansın vallahi. Polvanlar algıla. Ayın malda durar. Ayı aldırakta. Ayı sen aldın da. Polvanlar ıldıykı pakalga parası var. 20 bin alası var Ildıykı sonda turgan 2 atcan turata ballar Oşalar bizden apar taştaysınlar 20 bin alası var. Sorun yok aka, sorun benim beyde. Men aytkan. Adam men aytkan. O da. Jo aka men ikincisine mi ayttam buna? Jerge manda altın akani jerge taştı. Altın aka sizin balanız var orada. Balanız bu nerede buna жерде turат ulan. O жерге girip alıp çıksın da taşlasınlar. Ulan kötörün ona. Aa kızı bulma kala. Aa gitlerini Tart balvan tart. Apçıgım sıkkı apçı ona pakalga partaşta sizi girmeye mi gelasın? Var mı? Palvanlarına Allah kotarılma. Gibi sapça diyen karan ne? Arağına mı? Domuzu da koydu. Bu nerede Allah kotarılmaz kimin calına çıkardı. Timur tart. Gitti. Aka apçılasın o pakalığa apar. Cerge taştaysın. Sırtqa çıkıp cerge taşta aka pakalığa. Öden kılana bana öğret. Öden kıldın. Pakalığa apar taştaysın aka.
Bu yakaydakiler olmayacak Oha içki vaka görünmedi. Yerge su diyorlar. 17. sorunga çalgan palvan. Özgün rayonu, Doğungula ayından. Ataklı Niyazı Canış palvan 20 binge taşladı. Kutuktayım. Alışaka atınız. Aslındağı mingen at. Özünün burul atlemeden. Fakiliçka burul eken. Süvetiyen burul eken. Alışaka ben kanatını şey yapayım. Toy ayağa жақсы отырған. Алла Тағалам саған дайында жақсылықтар болсын. Alabağulak Federasyası Özgün Rayın Prezidenti Ataklı Niyazov Canış Palvan. Niyazov Canış Palvan legendarlı. Aslında mingen atı özünün burul degen atı menen 20 bin salınmasa. Kamazın alında özü öte kıyım oldu. Manastın ulağına 8'indeki Manastın ulağına çalışaka trenirovka oldu daga. Palvan götürgüne gün geçti öğrendi. Көтөрүп алып келгенге төө сорун айтылды буюрсамна. Ошондуктан көтөрүп келген эми. Жаңояка келиңерге, жаңояка. Ай полон аркы. Жаңояка келиңерге, жаңояка. Төөбасы. Көтөр полон көтөр аракетинди кыл. Трибунага келип коюң жаңояка. Жаңояка. Ой, кыймылдап калды мына. Жаңояка келип трибунага. Tö sorun айтылды, бирок майнап чыкпай атат. Ортодо аракет кылып жатат эми. Көтөр полван көтөр аракетинди кыл. Ақсақалдардың бәрін Өзүн көрүп алдарыңчы улакчыларда палван болсун кама. Атаңга нарбай колдосын кам. Элге жакшы той бердиң. Майым улагын беритасың. Дайым сенемсинде элдин арасында ушинтип паталарды алып тойлор кылып жүрөбүр кама. Тилеген майыр акса тойлоруңа жеткин. Ат үстүндө ушинтип ойноп жүрөбүр на. Amin. Dua kabul olsun. Dua kabul olsun. Ona güyermanların atından uşul dua. Çıngız ayda Çıngız. Dümüm kaldı. Çıkmaydı atına. Ayda Çıngız. Kamaz kapka, kamazga. Kamaz kapka. Kamaz kapka. Türktür ağzından ayda. Alperişlik oldu. Boldu. Mına Alabalulak Federasyası'nın Oş oblusu boyunca prezidenti belgili ataklı palvan Almazake ulakta alıp geldi. Tak koysalar da çıktı. Gele palvanlar gele. Oldu. Gel Cangoyaka gelin. Meymanlarga rahatsızlık söz aytalı. Oldu. Kim? Akjolaka. Damla gelip koyas. Damla gelin. Hurmatlı tuğanlar. Cangoyaka razıçılık sözünü açsın. Damla dua versin bol jeyintdayız. Cangoyaka mınдай kayda. Assalamu alaikum hurmatlı palvonlar. Mına жақсы ниетмен улак чыгардым эле. Уулдарым силерге окшогон palvon жигиттерден болсун дедим эле. Кудайым ушул кылган дуаңар кабыл болсун. Эми жигиттер алыс кетип атасыздар. Коноктор.
Konaklar! Kollardı cevap dua kılıp koyğulu! Jigitler! Menin oğullarımdan ıslarga okşaş palvan jigitlerden bolsun mu? Amin! Allah'ım bardın verdin, iyi verdi, tınçlık, amançılık versin. Zamanımız tınç bolsun. Orun zırkodan alыс bolgula. Palvandar, bileğinlerden güç ketmesin. Kudayım şunday, jakşı günlerge nasip kılsın. Har birinizin yüzde şunday toylar bolsun. Har biriniz şunday, alakancayıp dua kılaylı. Har birinizin yüzde şunday jakşı marekelerge katışıp, har birinizin yüzge şunday jakşı günge şerik kılganga Kudayım jetkirgen bolsun. Rabbena atina fid dunya hasanata ve fil ahireti hasanata ve qina azaban nar. Rahmetka ya. Rahmet. Amin. Allahu ekber. Damla gelin, damla bu yakan. Mikrofon çeyildi otat. Damla dua veret, alan jiyin tutalat. Mikrofonu götürüp koy. Bismillahirrahmanirrahim. Cemaat Allah Teala razı olsun. Şoğullarınızın bardığının ömürlerine, rızkısına Allah Teala baraka versin. Alıstan yakından gelgen balvanlar Allah Teala bardığınızlardan razı olsun. Übülüңүзөргө тынчтык, амандык, жакшылык берсин. Мына келечек жакында Рамазан айы келет. Allah Teala бардыгыбызды Рамазан айына тынч аман жеткизсин. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan ve fil ahireti hasana ve qina azaban nar bi rahmetik. Allah. Rahmat tuğanlar. Gelgen adamlar razı olasızlar. Жаңа экен уулдар силерге окшош. Атанын эле уулу эмес, Алатоонун уулу болсун. Амал келип койчу. Эненин эле уулу эмес, эл журтунун уулу болсун. Жыйындарда көрүшкөн чаман болуңуздар туугандар. Бүгүнкү жыйын аягына чыкты. Жаңа экен үй-бүлөстөр ашырга айтабыз. Үйүндө жалаң тойлор, жакшылыктар боло берсин. Amin, amin, amin. Келген адамдарга ыраазы болуңуздар, палвандар.